Bonswar e mersi pour rezwenn mwan pour en lot progranm Tet a Tet. Tanto nou envite se Msye Glenny Savy, ki Sef Egzekitif IDC. Msye Savy, bonswar. Bonswar. Mersi pour rezwenn mwan ankor enn fwa dan nou progranm. En gran plezir. Wi. Tou i oke lo kote oubyen? Very good. Oke. Tanto nou pou abord enn de size ki piblik pe koz lo la, a lentere piblik, si mon kapab met li koumsa, ki konsern IDC. Premyerman, nou ava koz lo sa proze condominium. I enn bann size ki'n dan domenn piblik resaman, kot sa proze condominium Perseverance ki in ganny fer par GICC. Eski i dan manda IDC oubyen GICC pour konstri lozman pour nou bann sitwayen? Well, premyerman, mon ti a kontan dir ki IDC i annan plis ki 40 an ki nou pe konstri, me ti prensipalman lenfrastriktir lo bann zil elwanye. Ziska en pe lannen pase, nou ti ganny demande pour vin donn en koudmen isi pour konstri serten keksoz isi pour donn en koudmen gouvernman. Nou ti vini, nou ti fer, anrete, ti renovasyon Independence House, ti annan en problenm avek kontrakter ki ti'n ganny apwente. Nou'n vini, nou'n donn en koudmen e tou dimoun in apresye travay ki nou'n fer e nou'n ganny demande apartir la pour ede dan plizyer lezot proze. E se la ki nou realize ki tou sa konesans ki nou annan, ki nou annan pandan 40 an, e konpetans, akoz pa servi li pour nou, premyerman, pour diversifye en pti pe bann aktivite lakonpannyen IDC ki nou fer, akoz nou fer en kantite keksoz, nou oblize fer en kantite keksoz, par egzanp, depi avyasyon, bato, lot, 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 akoz nou vokasyon i sa. E donk nou'n transfer en pe sa teknolozi ki nou ti pe servi lo zil dan konstriksyon, nou'n anmenn isi Mahé. E bokou dimoun, sekter prive koman sekter gouvernman, in apros nou pour fer plizyer proze ki nou'n fer. Mon pa bezwen nonm sa bann proze, tou dimoun i konn sa bann proze. Me enn bann keksoz ki ti frap nou, se ke malgre ki gouvernman ti pe fer en gro zefor pour ed dimoun avek social housing, me ti annan en sekter kot nou menm nou, nou realize koman IDC, en gran lakonpannyen ki ozordi zour pe anploy plis ki 1500 dimoun, ti annan en mank profesyonnel. E ler nou ti fer en analiz sitiasyon, nou ti realize ki bokou nou bann zenn profesyonnel ki al fer liniversite, i tournen, apre zot pas enn de lannen, apre zot ale. E nou ti realize enn bann gro problenm ki zot ti annan, se ke zot ti annan problenm housing. Ti difisil pour zot, avek saler ki zot ti pe gannyen, pour ganny en lakaz afordab. Donk, ansanm avek Minister MLUH alepok, nou ti al diskit sa proze, nou ti dir, ekoute, les nou, lefe ki nou dan konstriksyon, les nou gete ki nou kapab fer pour ed en pe sa bann profesyonnel. E la, ansanm avek Minister, nou ti tonm dakor lo en proze kot gouvernman i donn later e nou, nou build bann apartman pour bann first time home buyers, prensipalman bann zenn profesyonnel ki pe retournen e ki annan difikilte. E se koumsa ki sa proze in ganny konsevwar, e se en proze ki gouvernman, apard sa bout later ki gouvernman i met ater pour nou build lo la, son finansman, son devlopman, etsetera, i ganny fer antyerman an deor resours gouvernman. Donk, i pa en fardo lo gouvernman, e bann zenn, sistenm ki nou annan kot nou fer en pe lakaz, nou apel li, si oule, luxury block, ki nou vann a en pri bokou pli o ki nenport ki annan drwa aste, e nou servi profi lo sa bann luxury blocks, nou sibvansyonn bann lakaz, bann condominium, ki fer sa pri afordab pour nou bann zenn profesyonnel. Donk, ou fer ou laplikasyon avek Minister, Minister i fer vetting sa bann laplikasyon, e se Minister ki enform nou lo bann aplikasyon ki, lekel ki pou ganny ofer en apartman ou non, eksepte dan, i annan de trwa apartman ki nou rezerve pour nou prop staff IDC, GICC, mon krwar i annan senk an tou, ki nou donn en priyorite nou prop staff, nou bann zenn profesyonnel lo nou kote osi ki ki bezwen lakaz, etcetera. E ki mannyer lavant i pase pour bann dimoun ki pe aste bann apartman deluxe? Bann apartman deluxe i ouver pour nenport ki aste. E sa sete en lakor ki nou ti annan avek gouvernman, akoz nou, nou bezwen maksimiz pri lavant sa bann, plis nou gannyen pour sa bann luxury apartments, plis larzan nou annan pour nou sibvansyonn bann lezot apartman. E sa, nou lakor avek gouvernman, se ke nou ganny trete menm parey en apartman ki pe vann Eden Island, oubyen kot Pangaea, oubyen kot Seafront. Setadir, nenport ki i kapab aste. En lokal, en etranze, eben, evidaman, si ou en etranze, ou bezwen ganny sanksyon gouvernman pour ou kapab aste. Me lo en baz komersyal, nenport ki i kapab aste en luxury apartment. Msye Savy, nou konsern i sa ki'n leve resaman avek lavant en apartman deluxe e avek de sitwayen Ris, e kot prosedir lanrezistreman sa propriyete in fer byen vit, an menm dat, le 18 Me, sa lanrezistreman later, i konsern lanrezistreman later, stamp duty, Rezistrar Zeneral, e nou vwar ou sinyatir lo la par Green Tree Investment konman vander. Ki mannyer ou eksplik sa? OK. Well, premyerman, lavant sinyen par mwan i toutafe normal, akoz se mwan ki CEO sa lakonpannyen Green Tree Investment, donk se mwan ki bezwen siny lavant. Mwan, ler en dimoun in ganny lotorizasyon ou in kalifye pour li kapab aste en apartman, dan sa ka ou'n mansyonnen, en Larisi ki ti aste sa lapartman, e sa, si mon rapel byen, sa Larisi ki ti aste ti vin entrodwir avek nou atraver enn bann dimoun ki vann, bann real estate agents. Se li ki ti entrodwir nou, nou pa konn sa dimoun, mon pa konn li. An realite, zanmen mon'n rankontre li an personn, sa dimoun. I ti vin met son demann, nou ti vann sa apartman atraver sa estate agent. Sa estate agent ti fer bann prosedir neseser pour sa dimoun kapab aste sa bout later, mon krwar i fer son sanksyon. Nou, ler nou'n ganny en let sanksyon avek gouvernman ki dir nou, gouvernman i otoriz nou pour vann sa later avek en etranze, la nou enform sa kliyan, sa kliyan i fer son noter, se sa kliyan ki apwent en noter, pa nou ki apwent en noter. Zot, li i al rod son noter, sa noter i fer en lavant, mwan mon siny sa lavant as the seller, sa dimoun ki aste i sinyen as the buyer. Prezan se sa noter ki al fer anrezistreman sa dokiman. Pa IDC oubyen Green Island ki al anrezistre sa dokiman. Sa ve dir napa nanryen pour fer avek zot? Absoliman non. Prezan si sa noter li, ki en dimoun dan sekter prive, en noter sertifye, sa noter ki anmenn sa dokiman kot registrar ki al fer anrezistre. Prezan si li sa noter in ganny son posibilite, in en fason, whichever way in, ki'n fer son kontak li menm, in fer son kontak li menm avek biro lanrezistreman, ki in kapab fer tou le trwa sa prosedir menm zour. Well, sa fodre en kestyon ki nou poz avek sa noter, non pa nou. Mwan mon siny konman vander, aster i siny konman purchaser. E se noter ki fer sa bann prosedir anrezistreman. Donk, mon kapab konpran sa ki piblik pe demande, akoz nou menm nou, parfwa, nou annan bann tranzaksyon kot nou bezwen al fer anrezistreman, i pran en bon pe letan. Ki laranzman sa noter i annan avek, kekfwa i annan en kantite tranzaksyon avek lanrezistreman, ki annan en prosedir ki li i servi, ki permet li ganny son dokiman vitman, or whatever it is, mon pa konnen. Sa se en kestyon ki kekfwa nou bezwen demann li. Msye Savy, GICC ki konstri sa bann lozman, parey nou'n dir, e se Green Tree Investment ki sinyen pour lavant. Ki relasyon sa de i annan ansanm? OK, Green Tree, ou konpran, ler nou pe fer sa building, evantyelman, i annan en bout sa building ki ou bezwen vann avek en kliyan. Par egzanp, en batiman, en condominium, i annan 10 apartman ladan. Par egzanp, ou pe al vann sa 10 apartman avek 10 diferan dimoun. Me i annan serten morso sa apartman, par egzanp, ki nou apel bann common place. Son lift, son lobby anba, et cetera, son parking, se common space. Donk, lalwa i bezwen, lafason ki Condominium Act in ekri, ou bezwen en lantite ki premyerman i ganny posesyon sa lenfrastriktir, ki apre sa lakonpannyen, se li ki vann sa bann diferan morso. Alafen, ler ou'n fini fer konstriksyon, ou'n fini fer transfer tou sa bann diferan apartman, Green Tree li i nepli egziste. I vin zis en vehicle, parey nou dir an Angle, a vehicle to dispose of the property. E se tou. Se zis en prosedir legal ki ou bezwen pas ladan. Me Green Tree, GICC, toulede sa lakonpannyen, i 100% son ownership se IDC. Nou pou bouz lo nou lot pwen la, nou pou koz lo dizef zwazo. Nou'n tann bokou lo sa size dan medya, lo rezo sosyal, e nou'n vwar osi sitiasyon ki'n pase Bird Island, me tanto nou pa pou koz lo Bird Island, nou pou koz lo bann zil IDC, ki'n abitye osi donn dizef zwazo. So, tanto nou anvi konnen, eski desizyon ki'n ganny pran par gouvernman ouswa minister pour met en ban lo koleksyon dizef zwazo, in en desizyon ki'n ganny enfliyanse par IDC? Well, larepons se toutafe non. Zanmen in egziste, zanmen IDC in enfliyans ou dir gouvernman, an Minister Lanvironnman an partikilye, ki devret met en ban lo dizef zwazo. Sa se en desizyon ki'n ganny pran par minister, par gouvernman, pour bann rezon ki zot, zot ti krwar ti neseser pour fer li. Nou, IDC, nou'n partisip avek Minister Lanvironnman, e partisipe pa en fwa, de fwa. Toulezan ki ler nou ti pe anmas dizef zwazo, nou ti annan en zofisye Minister Lanvironnman lo zil avek nou, kot nou anmas dizef zwazo. E li son rol, se te pour anmas statistik. I kont bann dizef ki nou anmase, lakantite zwazo ki in fer, i met bag dan lipye zwazo, etsetera, pour resers, etsetera. Donk, nou, nou'n kolabore avek Minister Lanvironnman depi ler mon'n enplike dan dizef zwazo depi 83. In touzour annan sa kolaborasyon ant nou ek minister, e i pa zis lo dizef zwazo, me lo plizyer bann lezot lespes, torti, etsetera, etsetera. Donk, me an realite, lefe ki dizef zwazo, nou nepli kapab anmas dizef zwazo, se en pert reveni pour IDC, en gro pert reveni pour nou. OK? Nou osi nou ganny afekte, parey Bird Island ganny afekte. Me minister in pran sa desizyon, otan ki mwan mon konnen, akoz zot in realize se en resours ki ti pe ganny sireksplwate akoz popilasyon zwazo ti pe desann e rapidman. E sa ki mwan mon kapab sertifye lo nou kote, akoz ler nou get nou bann sif ranmasaz, nou vwar ki toulezan, lakantite dizef zwazo ki ti pe anmase ti pe desann. E me minister li menm i okouran, akoz i ti annan son bann prop zofisye lo nou bann zil ki ti pe anmas statistik konsernan sa. I egzakteman parey torti dan lepase. Se minister ti pran en desizyon, gouvernman ti pran en desizyon ler ti annan levidans ki bann syantis ti pe ranmase, ki ti pe montre ki popilasyon torti ti pe desann rapidman, i ti pe ariv en staz kot nou apel critical mass, e si nou pa ti arete, ozordi zour, en torti ti pou en lespes tre, tre rar. E nou konnen pour dir lavyann torti ti enn bann delikates lakwizin Seselwa, ki menm parey pour dizef zwazo, eski nou pou vwar nou dan menm sitiasyon ki nou pa pou zanmen kapab manz dizef zwazo ankor? Non, I think, ou konnen, IDC, nou, dizef zwazo, torti, kokiyaz, koko, se te nou, parey nou dir an Angle, nou bread and butter sa. Ler mon'n konmanse mwan, si nou ti napa sa, nou pa ti pe pey saler nou bann staff tou le lafen di mwan. Nou'n konmans la, me nou'n konmans konman en lakonpannyen ki vreman, ler mwan mon konmans ek IDC, nou ti en lakonpannyen ki ti eksplwat bann zil. Eksplwate, savedir nou ti pe tir bann resours natirel, nou ti pe konsonmen. Me pli ou agrandi, pli ou ranmase, pli ou etsetera, i annan finalman en lefe lo sa resours. Akoz se pa en resours ki ou pe, pa parey poul kot ou sonnyen, ou donn pelet, ou ganny dizef, ou anmase. Se en resours ki ou pe anmase dan lanatir. E lanatir pa reprodwir son lekor dan menm fason ki ler ou pe fer en keksoz entansivman. Donk, se pourkwa IDC in diversifye son bann aktivite firamezir an realizan ki sa bann resours natirel, i annan en serten limit kot ou kapab arive. Eski nou pou kapab manz zwazo ankor dan lefitir? Mon larepons se senp. Mon'n touzour krwar ki ler ou annan en resours natirel, ou kapab e ou devret eksplwat li, dan lesans kot a en pwen kot ou pa pe al detri li, ki pou disparet. Mon a donn ou en legzanp. Mon rapel en pti garson, konman en zenn garson, toulezan mon ti al lapes Vieille d'Avril obor Phare. Konbyen Seselwa ozordi konn Vieille d'Avril? Tre pe, bann dimoun mon laz ki konn Vieille d'Avril. Mon sir ou menm ou pa pou konnen. Me pourtan se en resours ki toulezan, Vieille d'Avril i vin obor Phare, i ponn. E tou dimoun i al lapes. E malerezman, alepok, nou ti napa en lotorite ki ti kontrol sa kantite Vieille d'Avril ki ti ganny tyonbo, e ozordi zour in disparet. E i pa zis sa. Anfen, nou pe vwar la ozordi zour ki lotorite lapes, par egzanp, pe konmans met kontrol lo serten eksplwatasyon, serten lespes pwason ki nou manze. Sa osi se en lespes natirel. Si nou kontinyen eksplwat li lafason ki nou ti eksplwat li dan lepase, ou la nivo ki nou ti a kontan eksplwat li, i pa pou egziste dan serten lannen. Me pour reponn ou kestyon, mon krwar ki wi, si i annan en posibilite, en leksplwatasyon en resours natirel, mon krwar nou devret fer li, me a en pwen ki i pa vin extinct. Nou vwar pour dir dan en kominike lapres resaman, de trwa semenn pase, IDC in fer resorti ki i annan en problenm avek popilasyon makwa. Mon krwar i annan de zwazo ki ponn, non? Makwa avek golet. Kwa ki'n fer zot fer sa komanter? Well, i annan, well, bokou zwazo i ponn, bokou zwazo lanmer i ponn. Me sa de zwazo ki ponn e ki nou anmas zot dizef, i annan makwa avek golet. Sa sete, e makwa ek golet zot ponn apepre menm letan. Evidaman, i annan bokou plis golet ki annan makwa. E an realite, pour bann dimoun ki konnen, ki realize ler en dizef makwa i annan en kouler zonn, tandis ki dizef golet i en kouler oranz. Resaman, anfen, la, pandan lasezon lapondont, nou'n remarke ki lo serten zil, serten nou bann zil, pa zis enn, plizyer zil, bokou bann zwazo makwa ti pe mor. Zot tonbe, zot mor, zot tonm ater lo zil, lo lans, etsetera, oubyen bann ki ti ankor vivan, zot feb, zot fay, etsetera. E nou ti alert bann lotorite ki toudswit zot minister ti pran dispozisyon pour al lo sa bann diferan zil e ramas sa bann sample, pour al fer analize pour al gete ki pe arive. Akoz, par egzanp, annou pran par egzanp en zil konman Rémire, kot i annan makwa, i annan de zour nou ti pe anmas akout 200 zwazo ki ti pe mor. I pa normal. Ler ou war bann sentonm sa bann zwazo, e ou sey fer en pti pe resers lo internet, bann sentonm, i annan serten ki konmans dir ou, i paret bird flu, enn bann varyete bird flu. E bird flu, parey nou konnen, dan lepase, se en viris ki'n afekte bokou dimoun. I annan bokou dimoun osi ki'n mor avek sa. Donk, se pa en keksoz ki nou devret zwe avek. E mon byen kontan ki bann lotorite in pran, veteriner, Minister Lanvironnman, Minister Lasante in enplike osi ladan. Coast Guard in donn en koudmen pour ariv lo sa bann zil kot napa airstrip pour al donn en koudmen bann lotorite pour anmas bann samples. Donk, se sa lakestyon makwa ki'n souleve resaman. Savedir selman pa ankor sorti okenn rezilta syantifik akoz sa bann zwazo pe mor? Non, pa ankor ganny rezilta, akoz mon konnen i annan bann tes spesifik, spesyal ki bezwen ganny fer, ki pa tou tes ki kapab ganny fer isi lokalman. Me mon konnen ki i annan bann samples ki'n ganny anvoye leksteryer pour analize. Me selman, i napa zis en zil, parey ou'n dir, ki zot anmas dizef zwazo. Zot pe remark sa menm kantite bes partou? Nou pe vwar sa lo plizyer zil, ya. E serten zil i pour nou, se nou ki okipe, zil IDC, e i annan serten zil, bann zil prive. Eski zis konsonmasyon sa bann dizef ki pou fer sa popilasyon disparet, ouswa lakantite manze ki zot pe gannyen? Ozordi nou vwar konplent osi, regard bann tonye ki pe pase, pe anmas bann pti pwason. Ki ou komanter lo la? Ou konnen, mon komanter lo la, se ke, well, premyerman, mon pa en syantis pour kapab donn en larepons definitif, me mon kapab koz en pti pe lo nou obzervasyon. Wi. Mwan, mon'n remarke ki dan bann lannen kot i annan plis pti pwason, sa i annan manze, otour bann zil, kot bann zwazo i ponn, ler i annan plis bann pti sardin, bann pti pwason sirfas, mon'n remarke ler i annan bokou pti pwason, nou ganny en bon rekolt dizef. Ler i annan mwens manze lo delo sale, mon'n remarke nou ganny mwens dizef. Sa se enn. Ler i annan bokou lapli, par egzanp, pandan lasezon dizef zwazo, mon'n remarke nou ganny mwens zwazo. So, you have, parey nou dir, good years and bad years. Selman, eski akoz i annan en good year, akoz i annan en bad year, mon krwar i annan plizyer fakter. Mon krwar manze ki zwazo i gannyen, i zwe lo la. Mon krwar ki lakantite dizef ki nou pe anmase an fonksyon popilasyon total, i annan en lenpak lo la. Me resaman, ler mon'n vwar sa fenomenn bann zwazo ki pe mor lo zil, ki paret mwan, i en varyete, posibleman i en varyete bird flu. Eski sa, dan bann lannen, bann dernyen lannen, akoz bird flu, i annan plis ki en dizenn lannen ki nou pe tann bird flu dan diferan pei. Eski sa, prezan, i pe kontribye a en diminisyon popilasyon zwazo? Annou pran par egzanp en zil konman Arid, Ile Arid. Li osi, zanmen personn in anmas en dizef zwazo lo Ile Arid. Lo Cosmoledo, apard de fwa dan 40 an ki mwan mon'n la, ki nou'n anmas dizef zwazo lo Cosmoledo, ki popilasyon zwazo lo Cosmoledo in tonbe. Donk, i napa nanryen pour fer avek ranmasaz dizef. I bezwen annan bann lezot fakter. E mwan, personnelman, mon analiz ek mon leksperyans, sa ki mon pe vwar, se ke mon krwar i annan posibleman plizyer fakter ki pe afekte popilasyon bann dizef, sa bann zwazo. Akoz menm lo bann lezot pei, par egzanp, Ascension Island, ler mon lir bann rapor lo Ascension Island, kot i annan pli gran koloni sooty tern, golet, li osi in sorti apepre 18 a 20 milyon per, in tonbe, in ariv 2 ou 4 milyon per. E laba Assomption, zanmen zot in anmas en dizef zwazo, zot pa konsonmen. Msye Savy, en lot size ki'n leve dan sa konversasyon dizef zwazo, se teren laterisaz Cosmoledo. E menm Minis Lanvironnman dan en konferans lapres pa'n reponn kestyon zournalis lo la, e in anvoy zournalis al demann IDC. Alor, tanto, an vi ki nou annan ou dan progranm, mon ava profite pour demann ou enn de kestyon lo sa size ankor. Donk, ki nesesite pour annan en tel fasilite lo Gran Zil Cosmoledo? Pour en rezon tre enportan, se ke lefe ki nou annan dimoun ki reste lo Cosmoledo, nou annan bann syantis ki travay lo Cosmoledo, nou annan bann travayer IDC ki lo Cosmoledo, e nou annan en pti proze touristik Cosmoledo pandan sezon kalm. Lefe ki ou annan dimoun lo en zil, ou bezwen annan sa responsabilite pour anmenn lasistans sa dimoun si i ariv kwa ke se swa. Airstrip Cosmoledo, i en pti airstrip. I vreman short. I 600 met. E premyerman, nou pa servi sa airstrip Cosmoledo komersyalman, parey nou servi Desroses, Farquhar, Alphonse, et cetera, kot i annan bann gro avyon ki ale, ki anmenn touris, tir touris. Non, airstrip Cosmoledo ziska prezan, plizyer lannen ki nou'n konstri li, nou'n servi li inikman pour evakyasyon staff ki travay lo Cosmoledo. E mon kapab dir ou ki depi ler sa airstrip in ouver, in sov lavi de dimoun ki ti pou otherwise, akoz i pran ou 3, 4 zour pour anmenn en bato lo Cosmoledo, sa de dimoun ki mon pe dir ou lo la, ti ava'n perdi zot lavi akoz zot ti annan serten kondisyon ase grav ki ti bezwen ganny ospitalize e lasistans medikal deswit. Donk, sa se rezon prensipal. Eski zot in ganny bann permisyon neseser pour fer sa devlopman? Toutafe. E mon kontan ou'n demann mwan sa kestyon. E mon ti a kontan elarzi sa kestyon en pti pe. I annan bokou dimoun, zot in ganny dir, zot in ganny fer krwar ki IDC i fer keksoz lo zil e IDC napa lotorizasyon. OK? Me mon garanti ou a 100%, e nou annan tou dokiman ki nou kapab demontre, ki sa airstrip Cosmoledo, i annan son lotorizasyon lanvironnmantal, i annan Planning Authority, permisyon Planning Authority pour fer sa runway. Akoz i annan kritik ki pe dir pour dir sa airstrip in ganny fer pirman pour sa zafer lapes, fly fishing. Wi, wi, wi. Toutafe, akoz zanmen, me mon kapab dir ozordi, zanmen, e mon ti a kontan si en dimoun i le demanti mwan, i vin devan, i demanti mwan, i montre mwan, zanmen nou'n transport en touris sorti lo okenn zil ou Mahé pour anmenn lo Cosmoledo pour al fer fly fishing. Me eski osi i vre ki bann dimoun ki annan bann bato, zot napa drwa lapes dan bann zanmirant sa bann zil? Non, se pa vre. I annan bokou dimoun ki al lapes. I annan bokou bato Seselwa ki al lapes lo bann zil. OK? Sa ki nou, nou demann zot, sa bann bato, se ke si zot pou vin lapes, pour nou sofgard sa laresours, silvouple, nou fer li dan en fason responsab e an kolaborasyon avek tou bann lezot ki lapes dan sa bann aktivite. Par egzanp, i annan serten zil kot nou annan lapondant pwason, e nou anpes tou dimoun lapes, anfen, nou anpes tou dimoun. Nou sey anpes tou dimoun, akoz lalwa pa ankor sorti. Nou sey anpes tou dimoun pour anpes zot al lapes dan en lapondant pwason. Akoz ki ou pe fer? Ou pe detri en pwason ki pe ponn. Akoz i annan serten dimoun ki veye dan bann zanmirant. Se bann manager zil e bann staff lo bann zil. Donk nou annan en kolaborasyon. Mon kapab dir ou, nou annan en kolaborasyon avek 99% bann peser ki al lo zil, ki travay lo zil, ki al lapes lo zil, etsetera. E nou travay byen an kolaborasyon. Akoz parler zot bezwen nou led, zot bezwen nou asistans, e nou donn zot. Me ou annan enn de, malerezman, dan tou keksoz, ou annan enn de dimoun, i pou fer dan son fason, dan mannyer li i le, san pran kont son lenpak lo lanvironnman, san pran kont lenpak lo bann lezot dimoun ki pe fer serten aktivite. I egziste sa, me mon krwar avek letan, i ava annan serten kontrol, serten regilasyon ki pa neseserman ganny mete par IDC, me ki a ganny mete par bann lotorite konsernen, parey SFA, ozordi zour pe sey kontrol serten kantite lapes, i ava ganny kontrole, ki tou dimoun i a kapab ganny akse, fasilite lo sa bann diferan plas lapes, e i ava mars avek en lendistri ki ava nobou kontinyen. I annan bokou bato Seselwa ki al lapes Cosmoledo. Evidaman, ler en bato i vini, ou war li pe konmans pran torti, la definitivman, se en keksoz ki nou pou step in e nou pou sey fer arete. Msye Savy, ou'n nonm airstrip dan bann ka evakyasyon ki ede la pour Cosmoledo. Nou konnen pour dir zot annan 17 zil ki tonm anba zot responsabilite e 12 lo la i annan airstrip, i annan helipad pour Silhouette. Mon konpran ki napa teren laterisaz lo Baie Neuve, Banc Africain, Etoile ek Boudeuse. Akoz sa bann zil napa airstrip e eski zot annan plan pour fer keksoz pour sa? OK, i annan serten zil, ou pa pou kapab fer airstrip akoz i tro pti. Par egzanp, Banc Africain i tro pti, Boudeuse, Etoile i tro pti. Baie Neuve se en zil kot, wi, ou ti kapab fer airstrip, ou a nobou servi sa airstrip pandan probableman 8 mwan dan en lannen, ler napa zwazo. Akoz ler zwazo pou vini, pou vin ponn, sa airstrip i pou kouver avek zwazo, donk pa pou kapab servi li. Me pandan 8 mwan, ou napa zwazo lo Baie Neuve, me ou pou annan dimoun lo Baie Neuve. Akoz si pandan sa 8 mwan, nou pa met dimoun lo sa zil, dimoun i vin lo sa zil, i eksplwat sa zil. Par egzanp, Baie Neuve, i annan en kantite torti ki ponn Baie Neuve. Donk, se nou lentansyon, lo Baie Neuve, par egzanp, le Banc Africain, byento, nou pou met dimoun lo sa bann zil. Dimoun pou reste lo sa bann zil. Me tou le mwan, ou bezwen fer en rotasyon dimoun lo sa bann zil. Akoz sa bann zil, se bann zil ki ase difisil, i so, i pa neseserman konfortab. Donk, ou pou bezwen tou le mwan, probableman, ou pou tir en group, ou pou anmenn en lot group, ou bezwen ravitay zot avek manze, bann teknisyen ki pou bezwen ale, pour al okip bann lekipman, etcetera. Donk, la ou ava servi De Nef, par egzanp, si nou fer airstrip lo De Nef, ou pou servi sa airstrip pandan sa peryod letan kot i pa pe afekte bann zwazo. E dan sa letan ki si i annan zwazo la ki enn nou bann staff i trouv son lekor dan difikilte, la ou pou bezwen afret en elikopter pour al tir sa staff. Bon, De Nef, i ankor posib pour ariv De Nef avek en elikopter, malgre lefe ki pou kout en kantite larzan. I pou kout ou preske 200 000 roupi pour anvoy en elikopter De Nef pour al tir en staff. Bon, me si i annan en konfli avek zwazo pandan sa lepok, ou pou bezwen fer sa. Me De Nef osi, par egzanp, i pre avek Boudeuse ek Etoile, e nou pe travay lo en sistenm sirveyans elektronik lo Boudeuse avek Etoile, me ki pou baze lo De Nef. Donk sa staff ki lo De Nef, i ava nobou vwar ki pe pase lo Boudeuse ek Etoile, pour fer sir ki eksplwatasyon pa pe ganny fer lo Boudeuse avek Etoile. Donk De Nef i pou vin en pti sant konservasyon e sirveyans byen enportan. E sa staff ki pou lo sa zil, i pou bezwen ganny fasilite e trankilite, konnen ki i kapab travay an pe. OK. Msye Zavy, nou napa bokou letan, me selman avan nou terminen, mon ti a kontan demann ou en kestyon en pti pe pli personnel. Nou konnen pour dir i annan en group dimoun la deor ki siport gouvernman dizour, zot ankoler, zot fristre letan zot vwar bann dimoun ki'n dan gouvernman lepase, ki ankor pe travay avek sa nouvo administrasyon, menm si sa nouvo gouvernman in antre avek sa slogan Sesel pour tou son zanfan. Zot vwar bann dimoun parey ek ou, ki annan zanfan sonyen Prezidan René, i fer zot fristre, zot pa kontan, zot ankoler. Menm bann kestyon i ganny demande avek Prezidan, akoz sa bann dimoun i ankor la. Mon kestyon tanto se ki ou resantiman vizavi sa lakoler ek fristrasyon serten dimoun? Well, premyerman, mon krwar sa bann dimoun ki fristre, zot devret realize ki mon pa en politisyen, mwan. Mon pa travay pour okenn parti politik. Mon travay pour en lakonpannyen paritatik ki pour Leta, e mon annan en fonksyon teknik dan mon rol ki mon pe fer. Lefe ki mon piti sonyen Albert René, well, sel ki mon kapab dir, se ti pa mwan ki ti swazir. E mon ti napa en say ladan. OK? E an realite, i annan keksoz ki kekfwa bokou dimoun pa realize. An realite, mon pa'n pas bokou letan avek Albert René. Ler mon ti tournen sorti liniversite, mon ti pas en mwan, de mwan dan lakour, apre mon ti al reste dan lakaz mon papa, Union Vale, ki ti'n desede. E mon'n touzour debout lo mon prop lipye. Mwan, mon annan plezir dir ki mon'n travay prezan avek kat prezidan, kat diferan gouvernman. Me avek gouvernman, mon ganny en direksyon polisi. Mon annan en board of directors, IDC, ek bann lakonpannyen ki mon okipe, ki donn mwan en direksyon polisi, e management IDC i egzekit li. Avek tou le kat prezidan ki mon'n travay, in touzour annan en diskisyon, en dyalog, en diskisyon fran, e parfwa, plizyer mwan nou pa'n tonm dakor ek kanmarad. Me finalman, nou rod en solisyon, en way forward, parey nou dir. An realite, mon kapab dir ou fran, e mon pou fran, mon pou dir, kekfwa prezidan ki mon'n annan en pe plis diskisyon lo bann pwen ki nou pa'n tonm dakor, se probableman Prezidan René, e probableman akoz in la pli lontan osi, ki i annan bokou keksoz ki nou pa'n tonm dakor lo la, e ki nou pa'n fer neseserman dan son fason, etcetera. Me in touzour annan sa, parey mon dir, sa relasyon profesyonnel, akoz a lafen lazournen, mon en teknisyen, mon en profesyonnel, mon pa en politisyen. Si mon ti anvi vin en politisyen, me mon ti annan gran posibilite pour mon fer li, san okenn difikilte. Mon pa'n anvi, akoz mon pa en politisyen. Mon en teknisyen, mon en profesyonnel, mon run en biznes, mon pran en lakonpannyen an 82, kot nou ti anploy 40 dimoun, ozordi nou anploy 1500 dimoun. E an plis, sa se mon rol. E ler dan mon travay, mon pa zwe politik. Bon, prezan, si i annan detrwa dimoun i klasifye mwan konman i pa kontan mwan akoz mon'n asosye avek diferan gouvernman, well, mon krwar se sa dimoun ki annan problenm, pa mwan ki annan problenm. E okontrer, mwan, byento mon pral pran mon laretret, mon fyer sa ki mon'n abouti pour mon pei, mon fyer sa ki mon'n abouti pour kontribye dan mon pei, mon fyer lakantite zenn dimoun ki mon'n nobou donn zot leksperyans, know-how, knowledge pour zot al pli devan. E sa i menm rezon ou war ki zanmen mon fatig mon lekor avek okenn dimoun ki annan kwa ke se swa pour dir. Me malerezman, nou annan labitid dan sa pei ki, e menm mon war sa avek serten zournalis ki fer bann alegasyon. Zot dir ou, par egzanp, dan mon ka, mon bat dimoun lo zil, mon met dimoun dan kaso lo zil. Selman personn pa ankor kapab dir mwan mon dan kaso lo zil, ou mwan mon'n ganny bate avek savi. Donk, nou annan en tandans parfwa pour krwar sa ki dimoun i dir, e i annan bokou keksoz ki ganny dir dan sa pei par bann endividi deor ki pa vre. E nou annan en tandans pour krwar. Ou'n fek fer resorti ou retirement la. Kan ou ekspekte ou pe ale? Ben, mon'n ariv laz retirement e mon lekip IDC for, zenn dimoun. E mon krwar se mon responsabilite prezan pour byento, pankor deside egzakteman kan, me byento pour mwan pas a la relev a nou bann zenn. Akoz i annan bokou antre zot annan bokou bann nouvo lide, zot annan sa bagaz la prezan pour zot go forward. E fodre dan lavi fer plas pour sa bann zenn. E mon prefere donn zot sa plas prezan ki mon ankor la, e koumsa si ankor dan 2, 3 lannen zot bezwen gidans, en konsey, etsetera, mon ava la pour mon kapab donn sa gidans e sa konsey si zot bezwen li. Me mon annan bann pti zanfan prezan ki pe, mon bezwen al okip en pti pe mon bann pti zanfan. Mon konpran ou, mon konpran ou. Msye Savy, mersi bokou pour avek nou ozordi dan progranm Tête à Tête e mon swet ou tou de bon dan lavi. Mersi bokou e mon espere ki kekfwa avan mon pran sa retret, mon a ganny posibilite kekfwa pour nou rezwenn ankor. Rezwenn ankor e poukwa pa fer vin de trwa progranm lo bann zil elwanye, koumsa ou a nobou montre dimoun sa ki nou'n fer, nou'n achieve, e koz en pe avek sa bann zenn dimoun ki mon pe dir ou, ki ava koz ek ou lo fitir IDC. I ava vreman en plezir pour nou. Mersi ankor enn fwa. Mersi pour ki'n swiv nou progranm tanto e nou swet ou en bon kontinyasyon avek SBC. Ziska laprosenn fwa, orevwar.